Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur aqjox-aer huiqlar manrlar nya-eu garkawv mae. Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu laer aer-eu-aq, nyiq dzer dzaq-anr nae yahuiq yamanr lar mae. Tiqjeq-aq, Kalizaq yamyaq lar yabae lar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, artiv gorlar-eu paw guiqlanq sharnya lar, guiqlanq saflar paw yabi huiqlar-eu mae. Kalizaq pyur damq-eu paw hawr-eu tserbymr tiqbymr bifkhof naeq-eu paw ya laejae lar-eu mae. Heu nyiq jeq-aq, aqdui Kalizaq armur huiqlar manrlar luf mae laq. Heu nyiq jeq-aq, maqhuiq maqmanr larluf nar, aqjox-aer yajanr ta. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 43, 47, yawhuiq 2 yawnyir 43, 47 lafkhoer yawmuiq-aer hawsher. Heu-aq, jan-eu tsawrhaq deuq yawdaef daef-eu garkawv mae. Miqyaer ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani janrmaeq mrmaeq naeq-eu mae. Ghaqkhaer deuq teulof-aer mrmaeq janrmaeq luf-eu gar, tsawrhaq ghawqmyani yamawr ngae, zanq khawf zanqler guv khawf guv-eu uqtaf, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-awr janlar-euq tsawrhaq deuq myaq duidui lar taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf tiq maf tiq mur-anr taef-aer gawf-awr, dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr daef taf-eu lafkhoer, kharjav-eu jeq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer geuf, pyurshuir khawf tiqkawv lof-aer zmq-eu mae. Pyur khawr-eu myawqganq aqgar nae yalar-euq nga laer aer nar, nymr jav-eu mirtsaq jav myawqganq jav-eu deuq anq-awr, kharya lar-euq pyur dawqtawvluf ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yur uiqlaf-awr, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq loq-eu lof-aer birbir-aer ymq-eu mae. Yawqnan navluf uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer joerler luf-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq nymr lafkhoer yawqghaq navluf nuigaq shaqcoer taf-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer laqkhaq caertavni jaqtaf dawrtaf-eu mae. Khoerlof-aer janrjanr-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Aqyawfmaf teulof-aer janrluf gar, tsawrhaq dawqtawvluf yamawr ngae, nuikhanr shir-awr nuima tsaq-eu mae. Miqyaer teulof-aer janr-eu-aq, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq tiqnan sar-ir tiqnan bimyaq larni aqyawfmaf-euq armaf armur-anr bilanq lar bigawf larni janr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer sanqbof heudeuq-anr hawngae, Kalizaq armur ghaqkhaer deuq-euq zir lafkhoer aqjox-aer myaqlar-awr, aqjox-aer huiqlar manrlar-euq nga laer aqdui-anr byacaevni mawrlar-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq armaf armur bimyaqlar-awr, bihuiq bimanr lar mawf nar, arhuba ghaqkhaer deuq aqjeq aqjox-aer janr-awr huiqlar manrlar-euq nga laer haw-awr dzawgeuf-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer deuq Kalizaq armur huiqlar manrlar myaqlar nyani aqjeq jeq janr-euq nga. Kalizaq armur aqjox-aer huiqlar manrlar nya-euq ta. Tiqjeq-aq, yawzeu baw-eu yasiq nya mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima tiqsiq-anr taef-aer yataq mae. Smr jeq tiqjeq, bif-eu damq-eu tserbymr tiqbymr bifkhof-eu yalaejae mae. Oeq jeq tiqjeq, uqduq tanqnymr-anr dav-eu yalaejae mae. Ngaq jeq tiqjeq, cawqcawq taf-eu joer taf-eu yabi jav mae. Kof jeq tiqjeq, yawbui bui-awr jaqtaf dawrtaf-eu jeq yabi jav mae. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq yabi jav mae. Yaeq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar aqcawq bimawr-awr bi dzawgeuf duq yabi pyeuf mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr dawqpaeq yataq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq huiqlar manrlar nyani nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu ghoeq jeq-eu maeqnan daefcaw mrcaw-awr mr ghae-euq uqshoe aer dzeur laf-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq, ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 43, ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 43-anr hawsher. Ghaqkhaer deuq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr mr-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawfmaf-anr ghoe-awr bisiq bimawr-eu jeq khawr-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq bimr-awr, naef bi taedov-awr, nargawr bi lavtaq, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar, coeqdoi mawrbawq deuq-anr khawf bi lavtaq laer ghawqmya jeq bimr-eu mae. Heugar mawr ngae, ghaqkhaer deuq-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr tsawrhaq ghawqmyani yamawr-awr, guv khawf guv, yawzeu khawf baw duidui-eu mae. Uqtaf, aqyawfmaf-euq armaf armur-anr yawqnan navluf tsawrhaq lanqlar duidui-eu mae. Teugar durni, iqnan aqdui-euq zir-anr jawrluf-eu Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer aqdui-anr ghoe-awr bimr mawf-eu jeq-anr aqdui yawmuiq-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mr nar, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq seqleq khanqsaer-anr aqcawq yamawr-awr, aqcawq khawf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu siqnya lar, guv-eu siqnya lar-awr, Miqyaer jawr paw ghof khof lar taef-a. Miqyaer ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr bimr-euq lof-aer, iqnan Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf Miqyaer ghoe mae. Aerkhawf, aqdui maqmr nar, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar-eu baqdanae, aqcawq Miqyaer-anr maqsiq nya lar. Teu uqtaf, Kalizaq deuq-anr yawzeu maqbaw guv-eu nuima khawf maqanr-a. Miqyaer ghaqkhaer deuq-anr ghoe-eu lof-aer, ghaqkhaer deuq khawf Miqyaer-anr dawqpae taq-awr mr-euq baqdanae, aqcawq yawzeu baw-awr guv-awr, Miqyaer jawr paw yawqnan navluf ghoflar-eu lafkhoer, jan-eu tsawrhaq deuq myaqlar luf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima tiqsiq-anr taef-aer yataq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 24, yawhuiq 2 yawnyir 24-anr hawsher. Kali-anr janlar-euq armur khoermur dawqtawvluf tiq mur taef-aer mur-awr, myawq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer taef-aer zmq-eu mae. Yawqha kharjav-eu jeq yawqha-euq taef ma laer maqsawr-aq. Heu-aq, ardanq bae-euq Kalizaq deuq pyeuf-euq mae. Damq-eu paw maqaer, Miqyaer gar mr-eu paw maqaer, ghaqkhav duidui-euq mae. Teumirnae, ardanq bae-eu Kalizaq nae mr-euq jeq-aq, aqdui dzawgeuf duq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, bif-eu damq-eu nuima ya'anr mae. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu nuima yakeuv mae. Pyeuf baebae lar-euq Kalizaq armaf armur khoerdeuq heulof-aer janr-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq myawq deuq anq-awr, loq-eu tsawrhaq deuq-anr loq-eu lof-aer birnaeq bifnaeq-eu mae. Teugar durni, Kalizaq huiqlar manrlar-eu laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr damqnaeq-eu jeq yalaejae, tserbymr tiqbymr Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mirnae, jaqmyawf maqmyawf maershuir maqshuir ni Miqyaer-anr yabif khofnaeq-eu mae. Damq-eu jeq maqjav, tserbymr tiqbymr janr-eu jeq maqjav nar, Kalizaq maqhuiq maqmanr lar nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq gharduq gar maqmr nya-a. Miqyaer gharduq gar mr-eu jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr taf-eu mirnae, damq-eu gar yamr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, damq-eu gar mr-eu jeq hawr-eu tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu heu nyiq jeq-aq, Kalizaq huiqlar manrlarni Miqyaer-euq gar yamr-eu huiqdui dui-eu saf ghawrkhanq uqdzan khmq lof-aer dur-eu mae. Sanqpaq sanqma deuq mirkhanq teq-eu dzoeqdzaq mr-eu, mirkhanq zaqdeuq nae kawq tafnaeq dovnaeq-eu baqdanae dzoeqdzaq mrnya-eu mae. Teumirnae, mirkhanq muiqlar jaqlar, mirkhanq muiqdav lar nya-eu mae. Teugar durni, Kalizaq deuq khawf Miqyaer gar mr-eu gharduq damq-eu jeq maqjav-a. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu jeq maqjav nar, Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, nuinoeq keuv-awr lafjae maqmir, nuidur keuv ngae kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir-eu lof-aer dur-eu mae. Nuinoeq keuv ngae garmanr kaq, nuidur keuv ngae lawrbaq kaq-eu lof-aer dur-eu mae. Nymq-mr-euq sarkaq-anr ngar dzaeq sharnoeq hawsher. Yawqha-euq jawrduq-anr nae lufdov-ir nar, kuirtof tiqtof taef-aer khawf maqpar ciqmawf-a. Myawqyar mrler gar keuvni, yawqha-euq myawq mr-eu, myawqyar mr-eu yarngaeq-anr keuvni, keuka uqdu nae cansaw-iq-eu mae. Teumirnae, nymq-mr-euq sarkaq-anr ngar dzaeq, Kalizaq huiqlar manrlarni gar mr-eu gharduq damq-eu yawkhav khav-aer parya laejae dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu pyeuf baebae lar-euq Kalizaq khoermaf khoermur arnavni laejae-euq nga laer aernar, nymr jav-eu deuq nymr anq-awr, mirtsaq jav-eu deuq mirtsaq anq-awr, kharya lar-euq pyur khoer dawqtawvluf yurlaf-awr, ghaqkhaer deuq-euq maeqshi yurlaf-euq mae. Teu uqtaf, aqyawfmaf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu gharduq yawqnan navluf uqduq tanqnymr-anr le-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu yawr laejae-eu mae. Teugar durni, Kalizaq huiqlar manrlarni yamr-eu laer aer-eu oeq jeq tiqjeq, aqdui khawf uqduq tanqnymr-anr davler-eu yalaejae mae. Miqyaer-anr shar-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu yalaejae mae. Jawrnan keuvlar nar, lawqliq jeq-awr, lokeu jeq-awr, dawqdae gha byov-eu arnan maqngeur-a. Miqyaer-anr pov-eu, Miqyaer dawqkawq dzawgeuf-eu arnan, poeqdui dui-eu guiqlanq ya-eu arnan mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan pyeuf mae. Teulof-aer maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq maqya nya-a. Miqyaer nawq-anr guiqlanq maqbif nya-a. Miqyaer Kalizaq laer aer-eu deuq-anr, jawrnan arnan-anr uqduq tanqnymr-anr jawrgar yamawr nar, laqkhaq caer taef-a. Aerkhawf, uqduq tanqnymr lafkhoer-anr maqngeur-aer, meuq doeni-anr, laev doeni-anr jawrgar yamawr nar, laqkhaq caer taef-a lor. Teumirnae, Kalizaq huiqlar manrlar-eu laer aer-eu oeq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanqnymr-anr yadav-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq huiqlar manrlarni laejae-eu laer aer-eu ngaq jeq tiqjeq, pyeuf baebae-euq Kalizaq armur khoerdeuq aqjox-aer janr-euq nga. Yawqnan navluf uqduq tanqnymr-anr dav-eu yaf kale nar, armaf armur dawqtawvluf tiqkawv lof-aer yawqha-euq nymr-anr joer-awr, nuigaq shaqcoer taf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-eu mae. Teulof-aer durni, aqdui khawf jan-eu Kalizaq pyeufle laer ngeur nar, tiqkhaeq maqtaq ni Kalizaq armur naeq-aer yawqha-euq nymrjir-anr joerjoer-aer guiqlanq shar taf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf-eu jeq yabi jav mae. Heu-aq, Kalizaq huiqlar manrlarni mr-eu ngaq jeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyeuf baebae lar-euq Kalizaq armur khoermur, Kalizaq huiqlar manrlarni aqjox-aer janr-eu nga laer aernar, kof jeq tiqjeq-aq, armaf armur dawqtawvluf tiqkawv lof-aer yawbui bui bui-aer laqkhaq caertavni jaqtaf dawrtaf dawrtaf-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Teugar durni, Kalizaq huiqlar manrlarni yamr-eu kof jeq tiqjeq, aqdui khawf pyeuf baebae-euq Kalizaq armur nae mr-euq jeq-anr dzawgeuf-awr, Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu yawbui yabi jav mae. Siqjeq tiqjeq, aqyawfmaf nae mrdzeur yaf-eu jeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq mae. Aqdui khawf, Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu gharduq yawbui lavdov-awr, Kalizaq armur deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer, puyaq deuq, daeyaq deuq naeq-aer, yaqhuiq yaqnyir deuq naeq-aer, Miqyaer dawqkawq jawr taf-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu gharduq aryamq laeqhmq taq-awr, yajawr geuf-awr, yajaceuq-eu mae. Heu-aq, Kalizaq huiqlar manrlarni mr-eu laejae-eu siqjeq tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyeuf baebae lar-euq Kalizaq armaf armur nae mrdzeur yaf-euq yaef jeq tiqjeq, Kalizaq huiqlar manrlarni aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq bipyeuf ni mrtaq shartaq-euq mae. Aqyawfmaf nae mr-euq jeq-anr aqcawq mawr ngae, nuima tsaq-awr, tsawrhaq ghawqmyani yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armaf armur-anr lanqlar duidui-eu mae. Heu-aq, Kalizaq huiqlar manrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Kalizaq huiqlar manrlar-eu laer aer-eu nyiq dzerdzaq jav gar tiqdzerdzaq, tsawrhaq nanqmyaq myaqlar-eu paw mae. Aqdui Kalizaq geuf-eu ardanq bae ngae, 10 geuf-eu 10 byanlar khawf, 10 taef nar, heugar Kalizaq huiqlar manrlar-eu laer aernya taef-a laq? Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur teumur-anr aqcawq dzawgeuf duq maqjav. Maqjav-eu uqtaf, armur-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar-eu mirnae, aqcawq Miqyaer-euq yawshaef-anr maqmawr nya-eu mirnae, tsawrhaq nanqmyaq maqmyaq lar nya-eu teumirnae, aqdui Kalizaq deuq-aq, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq yabi pyeuf mae. Nawq-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awr, jan-eu tsawrhaq bimyaq larni yalaejae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyeuf baebae lar-euq Kalizaq armur khoerdeuq Kalizaq huiqlar manrlarni laejae-eu ghoeq jeq tiqjeq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr mr-eu baqdanae, yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armaf armur lanqlar-eu deuq, Miqyaer-euq kakhof-eu jeq ya-euq deuq mae. Teulof-aer kakhof-eu jeq biya-eu tsawrhaq bimyaq larni Sanqpaq Miqyaer janr-eu mae. Iqnan aqdui khawf, dzawgeuf paq-aer ghae-eu huiq-eu tiqjeq jav mae. Aqdui khawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer aqdui-anr bimr mawf-eu lof-aer aqdui mr nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq mawr ngaejawr, tsawrhaq nanqmyaq maqmyaq lar-aer maqghae-ar. Myaqlarni lanqlarni kakhof-eu jeq biya ni gar mr-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Noeqtaq ma laq? Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq Aqjeq jeq-aq, Kalizaq huiqlar manrlar-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq nanqmyaq myaqlar-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, damqnaeq-eu jeq hawr-eu tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu jeq mae. Damq-eu jeq maqjav, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu jeq maqjanr-eu Kalizaq armur-aq, guiqlanq saflar paw yawshir mae. Teumirnae, Kalizaq geuf-eu 10 khof byanlar khawf, tiqkawv lof-aer taef-aer dur mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq hawgeuf jawrgeuf duq tiqjeq maqjav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq huiqlar manrlar-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq myaqlar gar maqtaf-a. Tsawrhaq myaq-euq khawf, nuima maqgmr nar, gardanr maqtsoeq-a. Tsawrhaq yawcuiv khawf, nuima gmr-awr, nuigaq taf-eu lafkhoer jawr-awr, artiv gorlar nar, Miqyaer-euq gar huiqlar manrlar nya mae. Damq-eu laejae-awq. Mr-eu shar-eu jeq lafkhoer ya-euq pyur 1000 baf-anr tiq baf Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu cawcir taqcir. Aqdui Kalizaq myaq tiqpav maqhuiq maqmanr lar-eu-aq, Miqyaer-anr 1000 baf-anr tiq baf maqbif khof naeq ni cawcir cir-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-eu mirnae, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Uqshoe aer dzeur yaf-euq ghaqkhaer deuq aqjox-aer mr-euq nya laer dzawgeuf-awr mr-awq shar-awq de. Dawqtaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmr nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae-awr, tsaqler dzoeqler nya-awr, gawvler gmler nyani, lirmae hupaw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav larni, aqdui tsawrghae ngae khaqdzer lof-aer dzawrghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaqkhav larni, aqdui tsawrghae aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaqkhav larni, aqdui tsawrghae khaqdzer lof-aer dzawrghae nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.